hemen mesaj atıp davet edelim. 네, 오늘 11월 24일 우리 정기적인 일요일 미팅을 시작하도록 하겠습니다. Ve 24 Kasım'daki sunumumuza başlayalım. 어제 우리 이희정 로얄 마스터께서 이스탄불 원데이 세미나에서 멋진 강의를 보여주셨습니다. Dün Ehijong Royal Master'ımızın İstanbul'daki One Day seminerindeki havalı sunumunu gördüm. 그리고 우리의 멋진 통역가 유스가 함께 무대에 서서 멋지게 여러분들에게 그 이희정 로얄 마스터의 메시지를 전달해 줬습니다. Ve tercümanımız Yusra da güzel bir şekilde onun tercümanlığını yaptı. 참여하신 많은 분들이 엄청나게 큰 비전을 봤다라고 저는 확신합니다. Ve ben katılan kişilerin gerçekten o büyük vizyonu aldığına da eminim. 앞으로 1년, 2년 뒤에는 우리의 리더인 준과 조, 이현아, 샤론로즈 마스터 등등 우리의 많은 한국 리더들이 그곳에서 무대에서 여러분들 앞에 강연하는 날이 올 것입니다. Ve bir sene sonra, 2 sene sonra liderlerimiz olan Jun Bey, Iona Hanım gibi bütün Koreli liderlerimiz yavaş yavaş sunumlar verecek. 그리고 저도 그 앞에서 강의를 할 것입니다. Ve aynı şekilde ben de o sahnede sunum yapacağım. 그리고 이곳에 있는 많은 터키 리더들 또한 그곳에서 강의를 하는 모습을 우리는 목격할 수 있을 것입니다. Ve bizlerin en büyük hedeflerinden bir tanesi şu an aramızda olan bütün ekip arkadaşlarımızın da o sahnede sunum yapabilmeleri. 우리 함께 그런 mi래를 기대하고 간절한 마음으로 바라면서 이 사업을 할 때 그것은 꼭 이루어질 것입니다. Ve bunu birlikte hedef ve hayal haline getirerek birlikte başarıp orada mutlaka kendimizi göreceğiz. 네, 첫 번째 순서 진행하도록 하겠습니다. Şimdi ilk sunumumuza başlayalım. 귤텐 한음 나오셔서 멋진 제품 강의해 주실 때 모두 큰 박수로 맞이해 주시기 바라겠습니다. Gülten Hanım'ın havalı sunumunu dinlemek için kendisine büyük bir alkış istiyoruz. Merhaba, hemen ekranımı paylaşıyorum. Hı, sanırım görünüyor. Evet. Hı. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sunuma geçmeden önce böyle küçücük kendimden bahsetmek istiyorum. Gülcan ben, 35 yaşında iki çocuk annesiyim. Muhasebeciyim fakat şu an çocuklarım biraz küçük olduğu için ev hanımı diyebilirim kendim için. Bu iş Atomi'ye arkadaşım Neşe sayesinde tanıştım. Onda kullanmış olduğum bir ürün sayesinde bu tüketiciliğimin devamı geldi. Sonrasında kullandığım ürünlerden sonuç almaya başladıkça girişimciliğe döndüm. Şu anda Atomi'nin bir parçası olmaktan çok mutluyum. Bugünkü konumuz cilt lekeleri. Bu konuyu aslında seçmemin sebebi kendi yaşadığım sorunlar ve aldığım sonuçlar. Kon- Cilt neden lekelenir? Cilt lekesi hangi cilt katmanında başlar? Cilt leke tedavisi için Atomi'de hangi ürünleri kullanmalıyız? Ben çok fazla leke problemi yaşadım ve birçok ürün kullandım. Ama hiçbir zaman kalıcı sonuçlar elde edemedim. Bunu aynı şey olarak düşünebiliriz. Nasıl ki sağlıksız bir diyet yaptığımızda sonrasında çok daha fazla kilo almamıza sebep oluyorsa, kullandığımız ürünlerden de sonuç alamazsak sonrasında daha fazla lekelenebiliyoruz. Ben de işte aynı o sorunu yaşadım. Ta ki Atomi'deki bir ürünü deneyene kadar. Şu an lekelerimden kurtulmuş bir durumdayım. Cilt lekelerine göz atmak gerekirse güneş lekeleri, cilt yaşlanmasına bağlı lekeler, hamilelik lekeleri, çiller, akne ve sivilce lekeleri, hastalıklarda cilt bariyerinin bozulması durumunda oluşan hastalık lekeleri gibi sınıflandırabiliriz. Cilt lekeleri derinin en alt katmanı olan bazal tabakada oluşur. Yani kullandığımız ürünün derinin en alt katmanına kadar inmesi, orada oluşan lekeleri yok etmesi gerekir. Atomi'de uzun çalışmalar sonucunda beyazlatma etkili Atomi Su Potat serum ve krem üretilmiştir. Eğer lekesiz, çizsiz beyaz bir cilt istiyorsak bu iki ürünü kullanmalıyız. Serum sanattır. Atomi Su Potat serum.
Işıltılı bir cilt için absolut bilimi tarafından formüle edilmiştir. Atomi'nin cilt teknolojisi, interaktif aydınlatıcı kod tarafından oluşturulan ve cilt aydınlatmanın kökenine cevap veren 6 adımdan oluşur. Bu 6 adım birbirine bağlı ve birbirlerinin etkilerini artıran adımlardır. Sistematik bir şekilde lekelerimizden kurtulmamızı sağlar. Birinci adım selektif aydınlatıcı kod. İkinci adım alfa bisabolol. Üçüncü adım meyan kökü özü. Dördüncü adım etil askorbik asit. Beşinci adım beta hidroksi asit. Altıncı adım ilumisin ve karnozin. Birinci adım selektif teknolojisi ve aydınlatıcı kod. Selektif teknolojisi etkili aydınlatma bileşenleriyle cilt sorunlarını hızlı ve doğru bir şekilde bulmasını ve hedeflemesini sağlayan teknoloji. Aydınlatıcı kod ise lekeleri açmak için gerekli olan aydınlatıcı içeriklerin karıştırılarak etkisi geliştirilen atomi ham madde teknolojisi. Bildiğimiz gibi selektif teknolojisi cildimizde olan sorunları bulup onaran bir teknoloji. Aydınlatıcı kod, aydınlatıcı kodda kullanılan ham maddeler dormin, yosamite filtre edilmiş sıvı ve lupin çiçeğidir. Bu üç ham maddeye baktığımızda da cildimizi nemlendirme, aydınlatma, dış etkenlerden koruma yani toz, kir gibi zararlı faktörlerden koruma özelliklerine sahipler. İkinci adım alfa bisabolol. Daha parlak bir cilt tonu. Alfa bisabolol cildimizde melanin oluşmasını engeller. Aynı zamanda kozmetik sektöründe kullanılan etken bir maddedir. Cildi rahatlatıcı ve yenileyici özellikleriyle bilinir. Leke ürünlerinde kullanılan asitler cildimizi biraz hassaslaştırabilir. Cildin kızarıklık görünümünü azaltmaya ve nem dengesini korumaya ve onarmaya yardımcı olur. Bu özelliğiyle hassas ciltlerin kullanımına uygundur. Üçüncü adım meyan kökü özü. Donuk cilt tonunu aydınlatma ve melanin enzim aktifleşmesinin engellenmesi. Sunumun boyunca sürekli melaninden bahsedeceğim. Melanin ne dersek parantez içerisinde belirteyim. Melanin cilt çok fazla güneşe maruz kaldığında hasar almaya başlar. Hasar almaya başladığında da kendini korumak için melanin pigmenti salgılar. Bu da bizim lekelenmemize sebep olur. İkinci adımdaki alfa bisabolol melanin oluşumunu engellese de cilt tarafından biraz da olsa üretilmeye devam eder. Meyan kökü özü de bu melanin pigmentini baskılar. Aynı zamanda cilt bakımında oldukça yoğun kullanılan bir bitkidir. Cildi aydınlatma ve parlatma özelliğinin yanı sıra cildin nemli kalmasına yardımcı olur. Dördüncü adım etil askorbik asit. C vitamini türevi olarak bilinir. Cilt bakım ürünlerinde kullanılan bir bileşendir. Cildin genel parlaklığını artırmaya ve donuk görünümünü gidermeye yardımcı olur. İki tür melanin vardır. Biri kırmızı, biri siyahtır. Kırmızı melanin cildi koyulaştırmaz fakat siyah melanin cildi koyulaştırır. Etil askorbik asit ise burada ciltteki o koyu lekeleri, kahverengi lekeleri kırmızı ve sarıya döndürür. Bu da bizim lekelerden daha çabuk kurtulmamızı sağlar. Beşinci adım beta hidroksiasit. Hepimizin bildiği gibi BAHA. Mevcut olan siyah lekeleri ve melanin lekelerinin giderilmesine yardımcı olur. Peeling etkisi ile ölü deri hücrelerini arındırırken cilt tonunu ve dokusunu iyileştirmede rol oynar. Güneşten zarar görmüş cildi onarır. Altıncı adım gerçek aydınlatmayla yaşlanmanın sebep olduğu koyu lekelerinin görünümünü iyileştirmeye yardımcı olur. Normal lekeler ve yaşlılık lekeleri gibi yaşlanmanın sebep olduğu proteinin bozulmasından kaynaklı oluşan lekelerin bakımı için ilumisin ve karnozin bileşenleri kullanılmıştır. Avrupa patenti bulunan Illumis'in donuk, pürüzlü cildin parlaklık kazanmasına katkıda bulunurken, karnozin ise donuk ciltlerde tonlayıcı etki sağlamaya yardımcı olur. Yani yaşlanmaya bağlı koyu lekelerin giderilmesine yardımcı olur. Yaşlanmaya bağlı lekeler ise kahverengi ve ben şeklinde oluşan lekelerdir. Bunları genellikle elimizde ve cildimizde çok sık görebiliriz. İkinci ürünümüz Atomi After'ı Spot Krem. Cilt aydınlatma kökeninin cevabı olan bir diğer mucize Atomi After'ı Spot Krem.
Serumun devam ürün olarak da düşünebiliriz. İkisi birlikte kullanıldığında etkisini daha çabuk görebiliriz. Seruma göre daha nemli bir bitiş sağlar. Atomi Spotat krem de serum gibi 6 adımdan oluşur. İlk 3 adımı serumla aynıdır. 4, 5 ve 6. adımları farklıdır. Birinci adım yine selaktif teknolojisi. İkinci adım alfa bisabolol. Üçüncü adım meyan kökü özü. Dördüncü adım niasinamid. Beşinci adım civan perçemi özü. Altıncı adım IDR TCLC uygulaması. Dördüncü adım niasinamid. Melaninin cilt yüzeyine olan transferini engeller, lekelerle savaşır, cilt tonunu eşitler. Niasinamid içerikli ürünler genellikle gece kullanımına uygundur. Gece, gece kullanılması tavsiye edilir. Beşinci adım civan perçemi özü. Yaşlılığa bağlı cilt sinir sistemi yıprandığından epidermis hücre bölünmesinin hızı yavaşlar. Epidermis hücre bölünmesinin hızı yavaşlar ve yaşlığa bağlı cilt sinir sistemi yıprandığından epidermis hücre bölünmesinin hızı yavaşlar ve cilt bariyerinde incelme meydana gelir. Uluslararası patentli formül olan divan perçemi özü ile cilt sinir sistemini aktifleştirerek epidermis hücre döngüsünü canlandırır, cilde aydınlık verir ve cildi kalınlaştırır. Nasıl ki yaşlandığımızda iç organlarımızın çalışma hızı yavaşlıyorsa aynı şey cildimiz için de geçerlidir. Biz yaşlandıkça cildimizin yenilenme hızı, hücre bölünmesinin hızı yavaşlar. Burada da burada da devreye civan perçemi özü giriyor. Altıncı adım IBR TCLC. Foto yaşlanmayı önleme, renk tonunu ayarlama etkisiyle anında cilt tonu eşitlemesi. Atomi'nin uluslararası patentli formülü ile ciltte parlama, canlandırma ve tonlama etkisi yaratır. UV ışınlarını emerek kırmızılık görünümünü en aza indirir. Cildin lekelenmesini hafifletmeye yardımcı olur. Krem içerisindeki bulunan IBR T-Cells uygulaması ile foto yaşlanma ve cilt kızarıklık üzerindeki renkliliği ölçülmüştür. Krem sürülen taraflar daha parlak ve canlı iken krem sürülmeyen taraflar daha mat ve kırmızılık gözlemlenmiştir. Foto yaşlanmada ne dersek cildimiz sürekli güneşe maruz kaldığında canlılığını yitirir, kurur, mat bir görünüm elde eder. Bu da zamanla ince çizgiler ve kırışıklıklar meydana gelir. İşte biz buna foto yaşlanma diyoruz. Normal yaşımızdan daha fazla yaşlı gözükmemize sebep oluyor. IBR T-Slice uygulaması da burada devreye giriyor. O bütün mat, işte kuru, gergin görünümünü azaltıyor. Su potasyum serum ve kremle beraber absolut tonik ve ampul kullanımı. Serum ve kremi birlikte kullandığımızda etkisini çok daha çabuk görebiliriz. Fakat yapılan araştırmalara göre Atomi mavi serum ve absolut tonik ile bir beraber kullanıldığında etkisinin çarpı 2 katı olduğu gözlemlenmiştir. Kullanıcıların çoğu iç ve dış lekelerinin daha çabuk ve hızlı bir şekilde giderildiğini söylemişlerdir. İlk önce tonik, e, potasyum ampul şeklinde de uygulama yapabiliriz. Ya da tonik, serum, mavi ampul ve sonrasında krem de uygulayabiliriz. Potasyum ve krem tüm cilt tipleri için uygundur. Her cilt tipi kullanabilir. Kuru, yağlı, hassas, normal ciltler kullanabilir. Benim de cildim yağlı olduğu için herhangi bir sivilcelenme ya da yağlanma yapmadı. Her ikisi de cilt tarafından çok kolay emilebiliyor. Ama ben şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Hani hassas ciltler için biliyorsunuz ki bizim çok güzel bir sikasetimiz var. Belli bir süre sikaseti kullandıktan sonra serum ya da kremi kullanmalarını tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bir konuya daha değinmek istiyorum. Marine jel maskelerle bu iki ürünün kullanılmamasını tavsiye ediyorum. Her ikisi de işlevsel içeriklere sahip olduğu için hani cildimizi biraz fazla yorabiliriz. Yani jel maske kullanırken krem ve serum kullanırken jel maske kullanmamaya dikkat edelim.
Cilt leke tedavisinde unutulmaması gereken aşamalar. Hepimizin alışkanlık haline getirmesi gereken ilk önce cilt temizliği. Hepimizin de bildiği gibi Atomi'de tüm cilt tipleri için temizleyiciler bulunmakta. Eğer kullandığımız üründen sonuç almak istiyorsak mutlaka ve mutlaka öncesinde cildimizi temizleyip kullanacağımız ürüne zemin hazırlamalıyız. Ve diğer bir konu da güneş koruyucu. Onu da en az yüz temizleme kadar kendimizi alışkanlık haline getirmeliyiz. Ürün uyguladıktan sonra mutlaka güneş kremi kullanmalıyız. Ayrıca Spotal serum ve krem normal şartlarda sabah ve akşam kullanımına uygundur. Fakat bana kalırsa leke ürünlerini akşam kullanmamız daha iyi olur. Eğer ki sabah akşam kullanıp daha çabuk etki almak istiyorsak da mutlaka ve mutlaka güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor. Yani şu an lekelenmemek için güneş kremi kullanmalıyız. Lekemiz olmasa dahi de güneş kremi kullanmalıyız. Yani şu an lekemizin olmaması daha sonra olmayacağı anlamına gelmez. O yüzden bu iki aşamaya da dikkat edersek kullandığımız bütün ürünlerden sonuç alabiliriz ve geleceğimize yatırım yapabiliriz diye düşünüyorum. Ben bende hamilelik sürecinde oluşan ve doğum sonrasında oluşan lekeler vardı. Atomi Potas serum kullanmaya başladım ve etkilerini çok çabuk gördüm. Yani bir 15 gün içerisinde cildimdeki lekelerin azalmaya başladığını, hafiflenmeye başladığını gördüm. Lekelerim yüzünden dışarı çıkarken sürekli onları bir kapama ihtiyacı duyuyordum. İşte BB krem olsun, fondöten olsun. Atomi Potas serum sayesinde bunların hepsini bir kenara bıraktım. Şu an sadece güneş kremi sürüp dışarıya çıkabiliyorum. Ve çevremdeki herkes, beni tanıyan ya da tanımayan insanlar sürekli bu cildimdeki değişimden bahsediyor. Yani onların da dikkatini çektim. O yüzden ben bu durumdan çok memnunum. Lekesi olan ya da lekeye meyilli olan kişilerin mutlaka bir kere de olsa serum ya da kremi kullanmalarını tavsiye ediyorum. Yani Atomi beni küçük değil bayağı büyük bir masraftan kurtardı diyebilirim. Artık fondötene ve BB'ye para yatırmıyorum. Bir güneş kremiyle günü kurtarabiliyorum. Bu benim için çok artısı olan bir şey. Yani çünkü lekelerimle çok uzun zaman savaştım ve her seferinde daha fazla meydana geldiler. Yani dediğim gibi Atomic Potas serum ve krem yani sadece lekeleri gidermekle kalmıyor. Aslında bize bir sürü bir seçenek sunuyor. Ciltte parlama, canlanma, onunla foto yaşlanma gibi büyük bir etkileri var. O yüzden herkesin bir kere de olsa kremi ve serumu kullanmalarını tavsiye ediyorum. Ben sunumumu hazırlarken basit ve anlaşılır olabilmesine dikkat çektim. Umarım biraz da olsa becerebilmişimdir. Ayrıca bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Eğer aramızda da öğretmenlerimiz varsa hepsinin gününü kutluyorum. Ayrıca bana bu imkanı sunduğu için de buna teşekkür ederim. Bana destekleri için. Ben bir de normalde çok hızlı konuşan biriyim. Yani kişilik olarak da hızlı konuşurum. Yani çok hızlı yaşarım. Yani buna da söz verdiğim gibi yavaş konuşmaya çalıştım. Umarım biraz da olsa becerebilmişimdir. Bugün olabildiğimin en yavaş şeklinde bir konuşma yaptım. Benim sunumum bu kadar. Eğer becerebildiysem ve size küçücük de olsa bir katkım olduysa teşekkür ederim. Harika bir ders verdiğiniz için teşekkür ederiz. 멋진 강의를 해주신 귤태님께 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다. Ve bu güzel sunumu için Gülten Hanım'a tekrardan bir alkış alalım. 네. 우리 피부의 얼룩은 모두가 가지고 있는 고민 중에 하나인 것 같습니다. Ve gerçekten yüzümüzde oluşan problemlere hepimiz çok özen gösteriyoruz. 특히나 자외선이 강한 이 터키에 있는 우리 많은 파트너들은 이 고민들을 모두가 가지고 있는 것 같습니다. Ve birçok ekip üyelerimiz de buna dair çok endişe duyuyor. 오늘 이 강의가 여러분들의 고민의 해결책이 되기를 간절히 바랍니다. Ve bugün bu sunumun sizin bu sorunlarınıza umarım bir çözüm olacak nitelikte yardımı dokunur. 다음은 기초 사업 설명 시간입니다. Ve şimdi ise iş tanımımız. 한국에 우리 어제 만났던 이희정 로얄 마스터의 한국의 별명이 있습니다. Ve dünkü sunuma katılan Ihi Jong Hanım'ın bize bir şey var, ismi var, takma adı var. 애터미를 만나서 인간 명품이 된 사람이라고 별명을 짓고 있습니다.
Ve Atomi ile buluşup insan tanımına bürünen kişi anlamında bir takma adı var. 어, 우리 이민재 샤론로즈 마스터의 별명도 있습니다. Ve bizim İnce Sharon Rose Master'ımızın da bir takma adı var. 애터미를 만나서 비로소 이제야 사람이 되었다고 합니다. Atomi ile buluşup insana dönen kişi. 그의 멋진 강의를 모두 집중해서 들어보시길 바라겠습니다. Ve kendisinin bu havalı sunumunu da dinlemenizi isterim. 이민재 샤론로즈 마스터 나올 때 큰 박수 부탁드리겠습니다. Ve İmince Sharon Rose Master'ımız için büyük bir alkış alalım. 여러분, 안녕하세요. Merhaba. 어, 화면 공유하고 시작하도록 하겠습니다. Ekranlarımı paylaşıp başlayacağım. 네, 오늘 저희 강의 제목은 애터미 직급 도전 계획과 달성에 관한 사업 설명입니다. Bugünkü sunumumuz meydan okuma planı ve başarı yolu ile ilgili. 그럼 시작하도록 하겠습니다. Şimdi başlayalım. 네트워크 마케팅뿐만 아니라 어떤 분야든 간에 성공하려면 상위 1% 안에 들어야 합니다. Sadece network işinde değil, herhangi bir şeyde başarılı olmak için de ilk %1'de olmanız gerekiyor. 하지만 다른 분야에서는 성공하려고 하면 모든 것을 내가 스스로 연구하고 창조해야 하며 다른 경쟁자보다 뛰어난 1%에 속해야 합니다. Fakat herhangi bir alanda başarılı olmak için kendi kendinize çalışmanız, araştırmanız ve o ilk %1'e girmeniz gerekiyor. 하지만 애터미에서는 기획부터 제품, IT, 회계까지 모든 것이 이미 만들어져 있습니다. Fakat Atomi'de zaten ürünlerden iş planına kadar her şey hazır durumda. 그 말은 이거 평범한 사람이 성공자가 될 수 있는 확률이 네트워크 마케팅이 더 높다고 할 수 있습니다. Ve buna kısacası sıradan bir kişinin bile network sistemiyle başarılı olabileceğini anlamına gelir. 그러므로 우리 애터미에서 월 10만 달러를 버는 성공한 사람이 되기 위해서는 할 일이 매우 간단하고 명확합니다. Ve Atomi'de başarılı olup ayda 100 bin dolar kazanmak ve başarılı olmak için yapmamız gereken şey çok basit ve net. 어, 우리가 해야 될 우리가 해야 될 일은 목표를 설정하고 행동을 취하는 것인데, 하지만 대부분의 99% 사람들은 이렇게 하는 걸 싫어합니다. Bizim tek yapmamız gereken şey bir hedef belirlemek ve bunun için harekete geçmek. Fakat insanların %99'u bunu istemiyor. 그래서 모든 성공자들은 특별한 사람이 아니라 보통 사람들이 하기 싫어하는 걸 꾸준히 해내는 사람들입니다. Fakat bu başaran kişilerin hiçbiri özelliklere sahip değildi. Sadece diğer insanların yapmak istemediği şeyi yapmışlardı. 애터미는 여러분들의 성공을 위해 직급 시스템을 만들었습니다. Atomi sizlerin başarılı olması için bir rütbe adımı hazırlamıştır. 일반적인 회사에서는 직원들이 매년 사업 계획과 목표를 설정하도록 요구합니다. Sıradan bir şirket çalışanlar için her yıl yeni bir iş planı ve bir hedefler belirler. 하지만 애터미에서는 내가 할 일은 애터미가 설정한 목표를 그냥 차근차근 달성하면 됩니다. Fakat Atomi'nin hedefleri bellidir. Onlara sadece adım adım yaklaşmanız gerekir. 이것 또한 애터미 같은 네트워크 마케팅의 장점이라고 할 수 있습니다. Ve bu Atomi gibi bir network firmasının olumlu, pozitif yanıdır. 애터미에서는 7가지 직급 체계가 구성되어 있습니다. Atomi'de 7 tane rütbe vardır. 첫 번째로 세일즈 마스터, 그다음 다이아몬드 마스터, 샤론 로즈 마스터, 스타 마스터, 로얄 마스터, 크라운 마스터, 임페리얼
마스터까지 있습니다. Sales Master, Diamond Master, Sharon Rose Master, Star Master, Royal Master, Crown Master ve Imperial Master şeklindedir bunlar. 그럼 이제 우리가 어떻게 이 7가지의 직급 목표를 설정하고 실행하는지 그 방법을 자세하게 살펴보는 시간을 가지겠습니다. Şimdi ise bu 7 tane rütbeyi yapmak için neler yapmamız gerekiyor? Onlara daha yakından bakalım. 우선 최종 목표를 설정해야 합니다. Öncelikle en yüksek hedefinizi belirleyin. 애터미의 최종 직급 단계는 임페리얼 마스터입니다. Ve Atomi'deki en yüksek hedef Imperial Master'dır. 그래서 우리는 임페리얼 마스터까지 도달할 구체적인 날짜를 적어보며 하여야 합니다. O yüzden bizler ne zaman Imperial Master olacağımızı net bir tarih şeklinde yazmalıyız. 네, 이건 저의 임페리얼 마스터 승급 목표를 어, 나타낸 사진입니다. Bu fotoğraf benim Imperial Master ne zaman olacağımı gösterdiğim, kendime yaptığım bir fotoğraf. 저는 애터미 사업을 시작하면서부터 2029년 10월 31일까지 임페리얼 마스터를 달성하겠다는 이 계획을 가지고 사업을 하고 있습니다. Ben Atomi işine başladığım zaman 31 Ekim 2029'da Imperial Master olacağım şekilde bir plan hazırladım. 이렇게 어떤 목표를 세울 때 명확하게 그 날짜를 적는 것이 매우 중요하다고 합니다. Ve bir hedef belirlediğiniz zaman onun net bir tarihini yazmanız çok önemli. 그렇게 이제 여러분들이 임페리얼 마스터의 명확한 날짜를 목표를 정했다면 다음 할 일은 성공 Ve 하루 습관 만들기입니다. eğer siz de ne zaman Imperial Master olacağınızı belirlediyseniz bir sonraki adım ise alışkanlıklar yaratmak. 성공은 하루아침에 이루어지는 것이 아니고 작은 규율과 습관으로 만들어진다고 합니다. Başarıya ulaşmak bir seferde büyük bir adımla değil, küçük alışkanlıklar yapmaya başlayarak oluşur. 이미 애터미에서 성공한 사람들이 말하는 8가지 성공 습관을 따라해 보시기 바랍니다. Ve zaten var olan Atomi'de başarmış olan kişilerin bu 8 adımını takip etmeniz yeterli olacaktır. 첫 번째로는 하루 15분씩 책을 읽는 것입니다. İlk olarak günde 15 dakika kitap okuyun. 이 습관을 가지기엔 처음엔 어렵지만 5분이라도 매일매일 하다 보면 하루 15분씩은 누구나 책을 읽을 수가 있습니다. Bu alışkanlığı yaratmak belki zor olabilir ama her gün 5 dakika da olsa zaman ayırdığınız zaman bunu günde 15 dakikaya kadar çıkartabilirsiniz. 두 번째는 애터미 관련 VOD를 매일 시청하는 것입니다. İkincisi ise Atomi'ye dair videoları izlemek. 이것 또한 하루 짧은 5분짜리부터 시작해서 매일매일 VOD를 보는 습관을 가지는 것이 중요합니다. Yine bu da aynı şekilde her gün 5 dakika başlayarak düzenli bir şekilde izlemeniz çok önemli olacaktır. 다음은 지금 하고 있는 이런 줌 미팅과 세미나를 참석하는 것입니다. İkinci olarak ise şu an yaptığımız gibi online toplantılara veya seminerlere katılmak. 이 습관은 다른 어떤 습관과도 타협할 수 없는 아주 중요한 습관입니다. Bu alışkanlık diğer alışkanlıklarla kıyaslayamayacağımız kadar önemli bir alışkanlık olacaktır. 다음은 제품 애용하기입니다. Bir sonraki ise ürünü kullanmak ve sevmek. 애터미 제품을 그냥 사용하는 것이 아니라 정말 애정하는 마음으로 깊게 알아보는 그런 습관을 가져야 합니다. Ve Atomi ürünleri sadece kullanmak için kullanmak değil, gerçekten severek kullanmak çok önemli. 다음은 애터미 사업 설명하기입니다. Bir sonraki ise Atomi iş sunumu yapmak.
처음부터 애터미 사업을 설명하기란 쉬운 일은 아닙니다. İlk başta Atomi'yi tanıtmak kolay bir iş değildir. 하지만 매일매일 어, 거울을 Fakat her 보면서 거울을 보면서 연습하거나 그게 아니면 고양이를 앉혀놓고서 연습을 하더라도 매일매일 조금씩 연습하는 것이 중요합니다. her gün aynanın karşısına geçerek veya kediniz varsa kedinize bunu anlatarak başlamak çok önemli. 네, 다음은 소비자 제품 전달입니다. Bir sonraki ise tüketicilere ürün açıklaması yapmak. 나부터 애터미 제품을 애용하고 그 감동을 어, 나 아닌 다른 지인에게 전달하는 활동을 해야 합니다. İlk olarak ürünü bizlerin kullanıp sevmesi gerekiyor ve bunu bizler kullandıktan sonra sevdiğimiz kişilere aktarmalıyız. 다음은 스폰서와 상담하기입니다. Ve sponsorlarımıza danışmalıyız. 매일매일 애터미 관련 사업 얘기를 하는 것이 중요하고 Her gün bu atomiye dair danışmanlığını dinlemek çok önemli. 특별하게 사업 얘기를 할 것이 없다 하더라도 안부 인사나 그런 것으로 매일매일 스폰서와 상담하는 것이 중요합니다. Her gün özel bir şekilde atomiye dair sorular sormak mümkün olmasa da vaktiniz olduğu sürece sponsorlarınıza danışmalısınız. 다음은 신뢰 쌓기입니다. Ve bir sonraki ise güven oluşturmak. 인간관계에서 신뢰를 쌓으려면 자주자주 만나야 합니다. Eğer insan ilişkilerinde bir güven oluşturmak istiyorsanız düzenli olarak buluşmalısınız. 먼 거리에 있을 때는 이렇게 줌을 이용해서 얘기를 하고 신뢰를 쌓는 것이 중요합니다. Ve dışarıda birebir buluşturarak o kişilere gerçek bir güveni vermek çok önemli. 물론 가까운 거리에 센터가 있거나 내 스폰서가 가까이 산다면 자주자주 만나는 것이 중요합니다. Ve eğer yakınlarımızda bir eğitim merkezi varsa direkt sponsorlarımızla sürekli buluşmak çok daha önemli. 이렇게 8가지 성공 습관이 익숙해졌다면 이제 첫 번째 애터미의 직급 목표를 설정하고 도전을 하셔야 합니다. Ve eğer bu 8 tane ana maddeyi alışkanlık haline getirdiyseniz bir sonraki hedefimiz olan meydan okumalara hazırlanmamız gerekiyor. 애터미 첫 번째 직급은 세일즈 마스터입니다. Atomideki ilk rütbe Sales Master. 세일즈 마스터가 되는 방법은 내 아이디의 PV가 70만 PV가 되어 있어야 합니다. Sales Master olmak için kişisel puanınızın 700 bin PV olması gerekiyor. 그리고 한 달에 두 번의 기회가 있는데 1일부터 15일, 16일부터 말일까지 두 번의 기회 중에 한 번만 달성해도 세일즈 마스터가 되실 수 있습니다. Ve bir ayda 2 tane fırsatımız bulunuyor. Ayın 1 ile 15'i veya 16'sı ile sonu arasında herhangi birinde bunu başarmamız demek, Sales Master olmamız demek. 이렇게 한 달 중에 두 번의 기회 중 내가 원하는 날짜를 정해서 좌그룹 Ve 250만, 우그룹 250만 PB가 그 기간 동안 달성되면 세일즈 마스터의 달성을 성공하게 됩니다. Ve hangi tarihlerde yapmak istiyorsanız bu tarihi seçtikten sonra sağ ve sol kollarınıza 2,5 milyon PV biriktirdiğiniz zaman Sales Master olursunuz. 그렇게 세일즈 마스터에 도전하겠다는 마음을 가지셨다면 최소한 한 달 전에 이를 스폰서에게 전달해야 합니다. Ve eğer ne zaman olmak istediğinize karar verdikten sonra sponsorunuza bir ay öncesinden danışmanlık isteyin. 그리고 세일즈 마스터 도전이 결정되는 순간부터 스폰서와 더욱더 매일매일 so통하면서 목표 날짜까지 취해야 할 행동을 배우고 실행해야 합니다. Ve eğer hedeflerinizi gerçekleştirmek istediğiniz tarihleri belirlediyseniz sponsorlarınızla birlikte her gün iletişim kurarak nasıl yapmanız gerektiğini ondan öğrenin.
이렇게 목표 날짜가 정해지면 왼쪽 그룹에 최소 15명, 오른쪽 그룹에 최소 15명 이상의 멤버를 빠르게 생성하는 것이 중요합니다. Ve hedefinizi belirledikten sonra hızlı bir şekilde iki kolunuza da 15 kişi veya 15'ten daha fazla kişiyi eklemek çok önemli bir adım. 도전 실패 가능성을 줄이기 위해서는 도전 목표 기간 동안 판매 활동을 하는 것보다는 소비자에게 미리 구매를 약속하고 도전 기간 날짜에 맞춰서 구매하도록 하는 것이 매우 중요합니다. Ve bunu başarmak için meydan okuma tarihiniz geldiği zaman satış yapmaktansa daha önceden tüketicilerinizle görüşüp belirlediğiniz tarihte alışveriş yapmalarını istemeniz veya satma girişiminde bulunmanız hepsinden daha kolay olacaktır. 그리고 판매만으로는 모든 PB를 채우기 어렵습니다. Ve sadece satış yoluyla ürünleri satmak ve PV'leri yapmak çok kolay değil. 한 가지의 전략을 말씀드리자면 내가 꾸준히 매일매일 사용하는 애터미 제품을 계획적으로 몇 달치를 미리 구입해 두는 것도 좋은 방법입니다. Ve benim uyguladığım stratejilerden birini söyleyecek olursam her zaman ihtiyacım olan ürünleri önden stoklayacak şekilde de satın alabiliyorum. 그리고 물론 미리 구매하여서 비축해 두고 직급 도전이 끝난 뒤에 천천히 판매하는 것도 좋은 전략이 될 수가 있습니다. Ve bu fazladan aldığınız ürünleri meydan okuma süresi bittikten sonra yavaş yavaş da satabilirsiniz. 그리고 직급 도전 기간 전에 스폰서와 모든 PB 협조 문제를 조정되어야 합니다. Ve bu meydan okumaya katılmadan önce sponsorunuza mutlaka danışıp PV'ler konusunda yardım almalısınız. 애터미는 나의 사업이고 나의 도전이라는 적극적인 자세로 70% 이상을 내가 책임져야 한다는 마음으로 도전하여야 합니다. Ve meydan okumaya katıldığınız zaman bunun kendi işiniz olduğunu ve kendi işiniz olduğu için %70 olumlu bir tavırla yapmanız bu işin üstesinden geldiğiniz anlamına gelir. 그리고 이 도전에서 나의 스폰서들의 자금 도움에도 감사하는 마음을 가져야 합니다. Ve sponsorlarımızdan gelecek olan küçük bir yardıma bile minnettar olmalıyız. 우리는 쉽게 얻을 수 있는 것을 도전이라고 부르지 않습니다. Ve biz bir şeye kolay sahip olmayı meydan okuma olarak nitelendirmemeliyiz. 모든 도전은 불안과 고통을 동반하게 됩니다. Bütün meydan okumalarda hem zorluklar hem de kaygılar meydana gelir. 하지만 긍정적으로 생각하고 행동한다면 이런 불안과 고통은 줄어들고 사라질 것입니다. Fakat olumlu düşünüp ve olumlu bir tavırla harekete geçerseniz bu kaygılarınız daha da azalacaktır. 첫 번째 긍정적인 행동으로 애터미 제품의 힘을 믿으십시오. İlk olarak olumlu pozitif düşüneceğiniz şey Atom'un ürünlerine güvenmek olsun. 그리고 사람들이 좋은 제품을 저렴한 가격에 구매할 수 있도록 내가 돕는 것이라고 생각하고 행동을 하십시오. Ve insanlara çok kaliteli ürünleri uygun fiyata vererek onlara yardımda bulunduğunuzu düşünerek yapın. 그냥 제품을 팔아야 된다는 생각을 하면서 행동을 한다면은 그것은 제품을 행동하는 나와 제품을 홍보받는 그 사람에게 모두에게 부담이 될 수가 있습니다. Ve bir ürünü sadece satmak zorunda olduğunuzu düşünürseniz bunu yapmak hem çok zor hem de çok ağır gelecektir. 그리고 거절에 인한 상처를 받지 마십시오. 그들은 당신을 거부하는 것이 아닙니다. Ve reddedildiğiniz zaman herhangi bir olumsuzluğa kapılmayın. Onlar sizi reddetmiyorlar. 그들이 거절하는 이유는 애터미 제품의 가치가 아직 제대로 인식되지 않기 때문입니다.
Onların sizi reddetmesinin tek sebebi Atomi'yi ve nasıl ürünlerin olduğunu bilmemelerinden kaynaklanıyor. 어떤 사람들은 이것을 빨리 받아들이고 어떤 사람들은 이것을 받아들이는데 시간이 걸리기 때문입니다. Ve bazı insanlar buna çok çabuk kabul ederken bazı insanların kabul etmesi zaman alabilir. 도전 기간 동안 소비자를 창출하는 것만이 이 비즈니스를 성장시킬 수 없습니다. Ve bu meydan okumalarda sadece tüketiciler oluşturarak bunu kazanamazsınız. 현재 주최하고 있는 이런 줌 회의와 오프라인 세미나에 사람들을 초대해 보세요. Ve bu tarz Zoom toplantılarına ve seminerlere ne kadar kişi çağırırsanız o kadar başarılı olursunuz. 누군가가 할 수 있다면 나도 할 수 있는 것입니다. 이것을 긍정적으로 믿고 우리는 도전해야 합니다. Ve bunu herhangi biri yaptıysa ben de yapabilirim diye düşünerek buna pozitif yaklaşıp bu mücadeleyi bitirmeliyiz. 이렇게 해서 당신이 세일즈 마스터가 되었다면 이젠 오토 세일즈 마스터를 준비해야 합니다. Ve eğer bu şekilde yaptıktan sonra Sales Master oldunuz diyelim. Daha sonra Auto Sales Master olmayı hedeflemelisiniz. 세일즈 마스터가 되었다고 해서 바로 매달 돈을 벌 수 있는 것은 아니라는 점을 아셔야 합니다. Ve bir kere Sales Master olduktan sonra sürekli para kazanacağınızı da düşünmemelisiniz. 오토 세일즈 마스터란 좌측 그룹 250만 PB, 오른쪽 그룹 250만 PB가 자동적으로 발생되는 것을 말합니다. Auto Sales Master olmak için sağ ve sol kollarınızda düzenli bir şekilde 2,5 milyon PV biriktirecek hale gelmelisiniz. 오토 세일즈 마스터의 가치는 단순히 한 달에 3만 리라를 버는 것이 아닙니다. Ve Auto Sales Master olmak demek pasif bir şekilde ayda sadece 40 bin TL kazanmak demek değildir. 오토 세일즈 마스터가 되신다면 나뿐만 아니라 나의 손주까지 3대가 받을 수 있는 엄청난 시스템 소득을 완성한 것입니다. Auto Sales Master olmak demek sadece kendimizin değil torunlarımızın ve 3 nesil geleceğimizin düzenli bir gelir sistemini oluşturmuşuz demektir. 애터미 사업자가 사업을 시작하고 오토 세일즈 마스터가 되려면 평균 2년 6개월이 걸린다는 통계가 있습니다. Ve Atomi'de ortalama bir oto satış ustası olmak için yaklaşık 2 yıl 6 ay kadar istatikler de var. 저도 지금 사업을 시작한 지 3년 6개월 정도가 지났는데요. Ben de Atomi'ye başlayalı yaklaşık 3 yıl 6 ay kadar oldu. 제가 정확히 오토 세일즈 마스터가 된 시점이 약 2년 6개월 정도가 된 것으로 기억합니다. Ve ben Auto Sales Master olalı yaklaşık 2 yıl kadar oldu. 생각보다 기간이 길다고 생각되시는 분들이 계실 겁니다. Ve düşündüğünden çok daha fazla uzun sürdüğünü düşünen kişiler de olacaktır. 하지만 아까 제가 말씀드렸던 평생 그리고 나를 비롯한 자녀, 손자까지 이 시스템 소득을 완성시키는 일이라면 이 2년 6개월이 결코 투자 가치가 없는 기간이 아니란 것을 아실 수가 있을 것입니다. Fakat bunu sadece düzenli bir maaş olarak değil, tüm geleceğimizi garanti altına aldığımız, hatta bizden sonra çocuklarımıza kalacak olan bir sistem geliri olarak düşünürsek 2 yıl 6 ay aslında kısa bir süre. 그리고 이렇게 2년 6개월 동안 노력해서 내가 오토 세일즈 마스터가 되었다면 이제 나의 파트너들이 오토 세일즈 마스터가 되도록 지원해야 합니다.
Ve eğer 2 yıl 6 ay süre gibi bir süre sonra Auto Sales Master olduysanız daha sonra ekip arkadaşlarınızı Auto Sales Master yapmak için yol almalısınız. 세일즈 마스터를 달성하고 그냥 오토 세일즈 마스터가 되는 노력을 해서는 안 됩니다. Ve Sales Master olduktan sonra bir sonraki amacınızın sadece Auto Sales Master olmaması gerekiyor. 우리는 이 기간 동안 다이아몬드 마스터 그리고 샤론 로즈 마스터를 함께 도전하면서 오토 세일즈 마스터가 되는 것을 목표로 하여야 합니다. Ve bizler bu süre içerisinde Diamond Master ve Sharon Rose Master'a meydan okuyarak oto satış ustası olmalıyız. 우리는 수당 체계가 후원 수당과 직급 수당이 있습니다. Bizlerin hem günlük hem de rütbe komisyonları bulunuyor. 소비자만 많이 늘려서 후원 수당으로만 가지고는 큰 돈을 벌 수가 없습니다. Ve sadece tüketicilerden elde gelen günlük komisyonlarla büyük paralar kazanamayız. 그렇기 때문에 세일즈 마스터를 도전하고 빠른 시일 내에 다이아몬드 마스터를 도전 계획을 세워야 합니다. Ve Sales Master'lığı olduktan sonra Diamond Master olmak için de kendimize hedef koymalıyız. 다이아몬드 마스터에 도전을 해야 하는 이유는 바로 나를 복제할 수 있는 세일즈 마스터를 양성해야 하기 때문입니다. Diamond Master olmak istememizin sebebi bizim gibi Sales Master'lar yetiştirmek. 나와 같은 복제 사업자를 만들지 않고서는 평생 소비자들에게 물건을 전달하는 일만 하여야 합니다. Ve eğer bunu yapmazsak sonsuza kadar sadece tüketicilere satış yapmak zorunda kalan kişiler olarak kalırız. 그래서 반드시 이 2년 6개월이라는 시간 내에 다이아몬드 마스터, 샤론 로즈 마스터, 그리고 오토 세일즈 마스터까지 함께 도전하고 목표를 세워서 뛰어야 합니다. O yüzden bizler mutlaka bu 2 yıl 6 ay içerisinde Diamond Master ve Sharon Rose Master'a meydan okuyarak otosales olmak için bir hedef belirlemeliyiz. 이렇게 나의 수익 증대와 마스터 직급 do전을 함께 했을 때 비로소 나의 비즈니스가 진정으로 성장을 할 수가 있는 것입니다. Ve bu şekilde gelirinizi artıracak hareketler yaparak ve rütbelerinizi artacak meydan okumalara katarak işinizi gerçekten büyütebilir, daha başarılı olursunuz. 회사에서 직급이라는 걸 만들어 놓은 이유가 있는 것입니다. Ve bu firmada rütbe kazanmanın bir sebebi var. 이런 직급 도전에 계획을 했을 때 나의 소비자들을 늘어나고 나와 함께할 파트너를 찾을 수 있는 확률이 늘어나게 됩니다. Ve bu meydan okumalara katıldığınız zaman hem tüketici sayınız artıyor hem de sizinle birlikte başarılı olacak olan girişimciler bulabiliyorsunuz. 하지만 평균이라는 시간의 함정이 있습니다. Fakat sıradan günleriniz de olacaktır. 평균 2년 6개월이라고 하면 더 빨리 달성할 수 있는 분이 있다는 것이고 Fakat 혹은 ortalama Ah, 네, fakat ortalama bir süreniz de olacaktır. Bu ortalama süre dediğimiz 2 yıl 6 aydan bahsettik. 2년 6개월보다 더 늦게 달성하는 분도 많다는 것을 알아야 합니다. Ve kimileri için bu 2 yıl 6 ay daha uzun da sürebilir. 그래서 애터미 사업은 물론 비용이 들지 않는 사업이라고 말을 합니다. Ve aslında Atomi işine gerçekten sonsuza kadar kazanabileceğiniz fakat süresi değişebilecek bir iş olarak da bakabilirsiniz. 하지만 시간은 돈이라고 하죠. 그래서 긴 시간 동안 나의 목표를 빠르게 달성하지 않는다면 그, Ve bu 네, Hadi.
네, 긴 시간 동안 빠르게 나의 직급과 나의 목표를 달성하지 못한다면 돈을 잃는 거와 마찬가지인 것입니다. Ve çok uzun süren kişiler de olacaktır. Fakat zamanınızı yatırım olarak düşünmeniz gerekiyor. Bu zaman yatırımında eğer yavaşlarsanız herhangi bir rütbede, parada kazanamayabilirsiniz. 그래서 여러분들은 항상 2년 6개월이라는 그 시간보다 1년 빠르게 달성하겠다는 마음으로 뛰시는 것이 좋습니다. O yüzden sizler için 2 yıl 6 ayı hedef edinmektense bunu aslında 1 yıl içerisinde yapacağım demeniz de çok önemli. 지금 이제 애터미 사업을 시작하고 제품을 어느 정도 써보고 감동을 느끼신 분이라면 빠르게 세일즈 마스터의 직급을 도전하는 계획을 세우십시오. Ve eğer bu atomiye başladıysanız, ürünlerini de seviyorsanız en kısa sürede Sales Master olmak için kendinize bir hedef belirleyip başlayın lütfen. 스폰서들은 계획과 직급 계획 도전이 있는 파트너와 함께 뛰길 원합니다. Ve bu meydan okumalarınızı sizler için belirli bir strateji uygulayan sponsorlarınızla birlikte yapmanızı öneririz. 나의 사업이 가장 빠르게 성장할 수 있는 최고의 방법은 스폰서가 어, 나와 함께 나를 주자로 생각하고 함께 뛰는 것입니다. Ve eğer bir işte başarılı olmak istiyorsak tek başımıza değil sponsorumuzla birlikte güçlerimizi birleştirirsek daha hızlı bir şekilde başarılı olabiliriz. 그래서 모든 분들이 2년 6개월 내에 오토 세일즈 마스터가 된다는 생각으로 함께 하셨으면 좋겠습니다. O yüzden 2 yıl 6 ay içerisinde hep birlikte yapmayı hedefleyerek yapmanızı dilerim. 하지만 불행하게도 오토 세일즈 마스터까지 가는 방법엔 쉬운 방법은 없습니다. Fakat bu süre içerisinde Auto Sales Master olmak da kolay olmayacaktır. 오직 명확한 목표를 세우고 성공한 사업자들이 했던 것처럼 어려움과 이 허접함의 터널을 통과해야만 달콤한 열매를 맺을 수가 있습니다. Yalnızca bir hedef belirleyerek zorluk ve özensizlik tünelinden geçerek tatlı meyveler verebilirsiniz. O yüzden bazı şeylere emek vermek gerekiyor. 애터미 제품은 제품력이 뛰어나고 가격이 합리적이기 때문에 누구에게나 얘기를 하다 보면 팔려나가게 되어 있습니다. Ve Atom'un ürünlerinin kalitesi çok yüksek, fiyatları da çok uygun olduğu için kim olursa olsun onlara kolaylıkla aktarabilirsiniz. 한 번에 알아듣고 제품력을 믿고 구매하는 분들도 있을 테지만 대부분 그렇지 않다는 것을 생각하셔야 합니다. Ve ürünü sadece bir kere görüp özelliklerine bakıp kullanan kişiler olacaktır ama fakat herkesin böyle olmadığını da bilmelisiniz. 하지만 결국 성공의 열매를 얻어가는 분들은 포기하지 않고 계속해서 입을 열고 홍보하는 분들의 것입니다. Fakat başarının kapılarını açmak isteyenler için bunlar zor olmayacaktır. Mutlaka başarıya devam edeceklerdir. 여기 오토 세일즈 마스터가 되신 한국 리더분들은 모두 이런 어려움과 허접한 터널을 건너오신 분들입니다. Ve bugün aramızda bulunan Koreli otosales ustalarının hepsi bu işleri bu yollardan geçerek başardılar. 네, 저 또한 마찬가지입니다. Ve ben de aynı şekilde yaptım. 많은 사람들이 저에게 질문을 합니다. 어떻게 샤론 로즈 마스터가 되셨나요? Ve birçok kişiden aldığım bir soru var. Nasıl Otto Sharon Rose ustası oldunuz? 저는 그 질문에 항상 이런 대답을 합니다. Ve ben her zaman bu cevabı veriyorum. 회사에서 정한 직급의 목표를 정확한 날짜를 적어서 목표를 설정하고 이를 달성하기 위해 행동했을 뿐입니다.
Ben bu pozisyon için şirketin verdiği hedefe gidebilmek için kesin bir tarih yazıp ve direkt o harekete geçerek bunu başardım. 그래서 여러분들이 애터미의 비전을 보셨다면 반드시 첫 번째 직급 목표를 정하고 이를 스폰서에게 통보를 하고 함께 스폰서와 의논하여 첫 번째 직급을 달성하는 사업자가 되시길 바랍니다. Ve eğer Atomi'nin vizyonunu belirlediyseniz ilk hedefinize doğru yol almanızı ve sponsorlarınızla birlikte hem güzel kazançlar sağlayarak hem de onlara danışarak yapmanızı dilerim. 네, 오늘 강의는 여기서 마치겠습니다. 감사합니다. Bugünkü sunumumu burada bitiriyorum. Teşekkür ederim. 네, 멋지게 직급 도전에 대해서 하나부터 열까지 모든 것을 알려주신 이민재 샤론로즈 마스터께 다시 한번 큰 박수 부탁드리겠습니다. Ve başarının 8 adımını bizlere havalı bir şekilde sunan Sharon Rose Master İmince Bey'e teşekkür ederiz. Alkışlar ederiz. 저희 팀에서 끊임없이 도전을 하고 있습니다. Bizim ekibimiz herhangi bir duraksama yapmadan sürekli meydan okumalara katılıyor. 누군가는 빠른 시기 안에 도전을 해서 달성하는 경우도 있고, 누군가는 조금 늦게 도전해서 달성하는 경우도 있습니다. Ve aramızda hemen bu rütbelere kazananlar da var. Fakat rütbe kazanması zaman alanlar da olacaktır. 하지만 이것을 꼭 아셔야 합니다. Fakat bunu bilmeniz gerekiyor. 누가 먼저 하는 것이 중요한 것이 절대 아닙니다. Kimin önce başladığı asla önemli değil. 그 모든 사람들은 각자가 계획을 하고 목표를 설정해서 이루어내는 것입니다. Bu sadece kişinin neyi ne zaman planlayıp harekete geçtiğine bağlıdır. 누군가는 조금 더 천천히 가고 싶을 수도 있고, 누군가는 빨리 도전해서 빨리 달성하고 싶을 수도 있습니다. Kimisi bunu yavaş yavaş yapmak ister fakat kimisi hemen yapmak ister. 스폰서와 상담을 통해서 나의 목표를 정확하게 이야기하고 스폰서와 함께 계획을 세우셔서 직급 도전을 하는 것이 정확한 직급 도전입니다. Ve bir meydan okumaya katılmak istiyorsanız mutlaka sponsorunuza danışıp onunla bir plan hazırlayarak yapmanız her şeyden çok daha önemli olacaktır. 그리고 또 한 가지, Ve bir şey daha eklemek istiyorum. Moksara nasıl? Biraz bekleyelim. 직급 도전은 스폰서가 시켜주는 것이 아닙니다. Ve meydan okuma sponsorunuzun yapmanızı istediği bir şey değildir. 본인이 스스로 목표를 설정하고 그것을 계획하고 해나가야 되는 것이지 스폰서가 나의 직급을 만들어주는 것은 절대 아닙니다. Ve o kişinin hazırladığı ve sizin istediğiniz zamanlarda meydan okumalara katılacağınız bir şey de değil. 나의 목표가 설정된다면 그 목표에 따른 계획과 행동력이 Nasıl? Soru anlam. 목표를 설정했을 때 계획을 하고 행동을 실천했을 때 그 도전은 성공으로 이루어질 것입니다. Ve meydan okumaları kazanmak istemeniz için sizin gerçekten bir hedef ve hayalinizi belirleyip o zaman harekete geçmek istediğiniz zaman başarabileceğiniz bir şey. 아기 새가 어미 새의 먹이를 기다리듯이 스폰서만 바라보고 있는다고 해결되거나 성공이 되는 것은 절대 아닙니다. Ve bir bebeğin annesinden süt beklediği gibi sizlerin de sponsorundan bir şeyler beklemesi gibi bir iş de değil bu. 올바른 직급 도전을 통해서 성취감을 얻고 그리고 계속해서 발전을 해 나갈 때 나의 파트너들에게 어떻게 직급 도전이라는 것을 하는 것인지 계획을 함께 세워줄 수 있을 것입니다. Ve bunu sadece düzenli bir şekilde ekip arkadaşlarınızla beraber bir plan yaparak yapmanız da çok önemli. 스폰서에게만 의지한다면 내 파트너에게 나는 아무런 정보를 알려줄 수가 없습니다. Ve sponsorunuza sadece danışarak veya bir ekip arkadaşınıza danışarak olayları değiştiremezsiniz. 스스로 목표를 세우고 스폰서와 함께 계획을 세워서 모두가 각자의 목표에 맞게끔 잘 도전을 해서 성공하기를 간절히 바라겠습니다. Ve sadece kendi hedeflerinizi ve hayallerinizi belirledikten sonra bunu sponsorunuza da bildirerek birlikte bir plan yapmalısınız. 저번 주는 우리가 150명이 넘었는데 이번 주는 150 Anlasın. Geçen hafta 150 kişi olduk fakat bu hafta 150 kişi olamadık. 마이크 이슈가 있네요. 죄송해요.
그래서 다음 주는 꼭 150명을 넘어서 또 우리 팀의 활성화되는 모습을 보여주시길 바라겠습니다. Ve önümüzdeki hafta 150 kişi olarak grubumuzun gücünü göstermeyi diliyorum. 이제 추첨하기 전에 우리 예쁜 모습으로 사진 한번. Önce fotoğraf çekelim çekilişimizden önce, daha sonra çekilişe geçelim. Sorry. Sorry, anlamıyorum. Poz verelim. Pozumuzu sabit tutalım. Çandırıyor. Son bir poz verelim. 됐습니다. 이제 Tamamdır. 추첨하도록 하겠습니다. Çekilişimizi yapıyoruz. 첫 번째 추첨 돌리도록 하겠습니다. İlk kişiyi seçiyoruz. 이크는 커터. İlknur Kutur. 네, 또 돌릴게요. Tekrar seçiyoruz. Nurgül. Dilay Sayar. 델핀. Berfin. Tebrik ederiz herkese. 네, 오늘 강의 여기서 마치도록 하겠습니다. teşekkür ederim. Bugünkü sunumumuzu burada bitiriyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. İyi akşamlar.